ena veiliutaki nei Sireli Ratulevu. Au kerea meda kidavaki ira tale mada na dua na vakasisini. Me lagata kina na nodra sere vei keda ena yakavi nidai. Sa mai lagata na nomuni sere, sa cava kina na nomuni itavi. Vinaka vakalevu na nomuni mai tiki, ni bose tale ga, ni bose vakaiwasewase, ni wasewase ni tasiri. Ko ni sa mai cau ena bose sa mai vakacavara ena siga nikua, ko ni sa mai dua vata ena vakacaucautaka na noda Kalou ena sere, ena sere totoka ni laga oti vei keda ena yakavi nidai. Au kerea me dua tale mada na noda vakasausau ena weli ni lewe ni tabana. Na nodra soli na lewe ni vunivola ni Sigatabu, era mai solia rawa na vunivola ni Sigatabu na tabana Kalabu, e 108 na dola. Dua mada na noda vakasausau ena noda cau, e lewe ni vunivola ni Sigatabu ena tabana Kalabu. Vinaka vakalevu na dau ni vakasala, lewe ni vunivola ni Sigatabu, na nona tuberi tu na gone, ra vakayarayarataki me ra mai vuli sere, me ra mai vakaitavi ena lalaga sere. Bose vakayabaki ni wasewase ni tasiri, vakaicovi tiko ena tabacakacaka totoka. Vinaka vakalevu sara na nomuni duavata tiko ena yakavi oqo vei na lewe ni vunivola ni Sigatabu. Vei kemuni na lewe ni vunivola ni Sigatabu, na veitabacakacaka, o ni se bera ni mai vola yaca se o ni se bera ni mai register, na kerekere me kauta mada ga mai na yaca ni, na mo ni mai register. E rawa ni na vakarawarawataka tiko na noda veiqaravi na lalaga sere ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tiko na italatala ni tabacakacaka Kalabu ena vuku ni nona vakauqeti na isolisoli me ra mai vakaitavi ena yakavi nikua. Kevaka kina vei kemuni na veitabacakacaka, ni sa laga sere oti, vei kemuni na kena italai, turaga ni talatala veitabacakacaka, ena nona vakauqeti tiko na isolisoli me ra mai vakaitavi ena lalaga sere, ni ra vakacagicagi tu ena vuli ena gauna oqo.